Nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no ces kuj yog hais tshav kub kub ces laj nyob tim tsev ces tuaj thaij duab puag tim hav nqeeb nyob kawm. Ntawm nplooj tuaj mas nws ntsuab zoo nkauj tab sis tsam no fab fab, nws tsis tshua pom cov paj nqeeb zoo a. Yog, tuaj xiam. Mus kiag yog saum roob saud yom. Paj nqeeb no nws tawg tas na. Thiab qhov no thiaj tub. No qhov puag tod, pem saum no yom. Nws tawg tas, tsis zoo nkauj. Rau wb thaij duab ke. Wb kam loo thwm puag tim tsev. Nws zaub nyuj. Fab fab. Thaij no mas. Yom, cov no twb tawg tas, hais tib qho tias nws tawg tas. Xiam qhov tias paj nqeeb no tawg tas yom, txaus nteej naj li. Twb muaj ib co puag tid. Lub niag qig no tsis txawj thaij duab ces wb tuaj xiam. Yeej tsis keej. Tau kuv tsis xav thaij duab lawm, kuv thaij lawv zoo zoo rau lawv, lawv thaij lawv tsis zoo rau kuv li. Mas kuv tsis xav thaij duab rau lawv li no na. Thiab tshav kub kub. Nram qhov tsis tshav kub no, es thaij tom tsob ntoo tom no tsis tshav kub. Zoo nkauj kawg tab sis mas niag qis tsis txawj thaij duab. Tuaj hnub ces cas zoo nkauj. Qhov pem nyob tsob ntoo seb puas pom zoo. Txhob rug los cov zaub nyuj ces wb. Zoo nkauj tawm mus no cas nws ho thaij tsis laib zoo nkauj. Ob hnub. Tsaus ntuj nti. Tsis tso kom tshiab ne. Hais kawg koj tsis txawj thaij kuv twb npau taws. Nws puas pauv xis no. Thaij tsis laib duab li. Thaij thaij, niag Moov thaij tsis laib duab kuv ces ua ib siab pem tsev os. Tsis tsim nyog ces hnav ces qhov chaw tuaj los rhab tag. Qig koj tau pais. Ub, tub nkeeg thaum koj a. Ua, muab tej laj kab qhib tag lawm. Tuaj kub kub pob tw ne. Yog ho, muab txoj phuam rau es tsam pliag yus lam poob xwb ntawd muab txoj phuam pua kom txhob kub kub. Thau txoj phuam. Thau txoj phuam. Kub kub pob tw lub no. Pais dai. Thaij duab, thaij ces duab yog tias tseem pais ua si tom thoob hais mas ntshe thaij tsis laib. Kuv los pem tsev, kuv tsis muab thaij duab rau me aus li. Thaij tsis laib daim duab rau me aus li. Ces kuv thaij nkaus hnub no, thaij duab es rau kuv zij zij, rau kuv rub rub tsis paub taus li. Txoj kev me me thiab fab li no. Yam tsis peb thaij duab li tiag. Thaij duab zoo zoo nkauj rau lawv ho lawm, tab sis ib daim duab me ces yuav xav mus koob yam li kuv hais lawm. Es koj twb yuav mus koob es. Tsis thaij duab rau, yog los thaij tsis laib zoo nkauj rau. Thaum no kuv thaij deb zoo nkauj. Zoo mas. Ces tus txiv haum yus mas. Ces tus txiv thiaj haum yus. Yeej ua kom tau ib zaj las voos ntawd mas. Hais pes tsawg tim tes? Ces xav kuv coj mus tshua. Tej zaum no koj tsis muaj tsham ntau kiag. Caum yeej pom koj tawm ib qho me ib qho me ib qho me ha. Tsis tawm ib qho me qho me mas. Koj tsis pom rau wb. Koj zoo nkaus tsis pom ntau tab sis cas koj mus thaij koj mus teb. Lawv thaij yus ib tsham, lawv thaij yus ib tsham tas ces lawv mam li pais thaij lawv, thaij lawv tag ces thaij lawv ntev ntev nyob rov qab thaij. Xav tias npab cov koj no muaj, kuv pom koj tawm ib tsham ntawm qhov cov koj hais lus rau ua nus ntawd, koj cas ntev luaj. Kev phem dhau, txoj kev no. Los ntuaj deb li deb los tseem xis. Xiam qhov tias tseem tsis tau paub thaij duab, mam mus kawm thaij duab. Ces tsam no txhais wb pais thaij duab los txog tsev lawm thaij tsis laib duab li. Thaij tsis laib duab yus li mas chim chim siab os. Tag kis no ces kuv kuj tau tso ib daim clip pais hais tias Tub Koob thiab ntxhais Nkauj Saa nkawd sib yuav, kuv nco tsis laib cov npe zoo ces kuj los hais tias nkawd sib yuav no. Ces kuj muaj nej cov phauj thiab cov niam tais cov phooj ywg cov saib sawv daws kuj sau ntawv hais tias yog hais tias thaum twg yog noj nkawd tshoob ces kom kuv pais thaij thiab kom pais xam phaj nkawd rau nej saib na. Laib kawg cia hnub twg nkawd hu plig los yog noj tshoob es kuv tham pais koom thiab no los kuv mam li yees nej saib. Ces kuj tsis paub yom, nag hmo ces peb kuj tseem pais thaij neem ib yam li quab, ces yus kuj xav tsis txog hais tias lawv yuav sib yuav thiab na. Ces yus kuj xav tsis txog tias nkawd yuav sib yuav thiab no ces nag hmo peb kuj tseem mus thaij neem yeej tseem nyob pom kab tib li qub li, tab sis xyov cas tag kis no sawv los txog ces cia li hnov Nplooj hais rau kuv hais tias Tub nkawd sib yuav no yom, ces kuv tias es cas sib yuav, nag hmo peb tseem pais thaij neem no ces Nplooj tias hais tsis yuav mas, ua cas twb nyob tom tsev tseem tsis paub thiab no. Kuv thiaj tias cas pais nram niam hlob tsav lawm ces kuv pais nug niam hlob tias niam hlob, puas yog tias nkawd sib yuav? Ces niam hlob thiaj tias yog kawg, nkawd khiav pais sib yuav tab sis tej zaum nkawd pais thaum yuav pom kev pab mam li 3 moos los 4 moos ntawd. Ces ob niag pais sib yuav na, kuj nrog ob niag zoo siab kawg thiab os. Cia hnub twg yog nkawd hu plig los yog noj tshoob na, ces mam li coj nej sawv daws pais saib na. Lawv ob peb hnub no ces zoo hais li kuv txawv txawv, zoo hais li xyov tej thaum yus ntsia tus kheej ces zoo yam li yus puv puv ho, yus ntsia tej thaum ces zoo yam li yus tus kheej me me aiv thiab yuag yuag yom. Ces Nplooj los kuj pais hauj lwm kuj tsis nyob hauv tsev thiab ces kuv nyob ib leeg tas li thiab pais thaij nees tas li rau niam hlob lawm ces tsuas yog hnub no tsis tshua muaj tshais thiaj hais tias los teej naj es pais thaij duab na. Tab sis kuv yog ib tug neeg es tsis nyiam, yog ib tug neeg tsis nyiam teej nab kom nws kheeb kheeb es kom qhov peb ntau ntau. Kuv teej me me ces kuv ntsej muag thiaj zoo no. Zoo yam li tias kuv teej tsis laib xaiv fom. Me, me mus twg os? Ua pais os. Ces kuv thiaj teej laib no lawm. Leej twg hais tias tej thaum muaj sij hawm ces kuv mam li los teej nab kom kheeb kheeb rau nej saib, kom ib yam li teej kom qhov peb ntau ntau seb kuv zoo cas. Tab sis kuv kuj kawg kawg tham los thiab yom, tham los ces zoo yam li yus tham ntau ntau ces zoo yam li yus laus laus, zoo yam li yus tej qhov muag no nws txoom txoom thiab zoo yam li yus laus laus ces kuv thiaj tsis tshua nyiam tham tshuaj ntau ntau. Thiab Nplooj hais tias kuv tham tshuaj ntau ntau ces kuv dab dab tuag tsis zoo nkauj. Ces kuv thiaj li tsis tham, tham ntau ntau los laus. Kuj yog dab tsi? Koj me tsis tau thaij kuv ka. Ua los. Qab nyuag Hmoob no mas mim mim txoov. Nej txhob xav cas tias cas nej pom kuv hnav ces qab nyuag Hmoob no tas li. Ib yam tias nws, ib co mus txog cas los? Ib yam tias nws zoo, nws zoo zoo hnav thiab es kuv es ntsuas txiav xwb ces nws zoo zoo, nws zoo zoo hnav thiab nws hnav tau yam li tias yus lub ntsej muag tshiab tshiab thiab qhov tseeb tias yeej tsis muaj, yeej muaj cev no thiab ua cev uas thaum noj tshoob yuav ntawd yom. Ces kuv muaj ob ce, ob ce qab nyuag Hmoob. Tham ntxhua caiv mas ntxhua tes. Tub nkeeg. Nyab kom hais, niam tij kom hais ua tsi. Koj nug nws, nws me nws niam paub. Li, seb noj tsi no. Hnub no tej zaum kuv tsis pais thaij nees ces nyaj kuv tsis tau tus laus. Tsis tau pom. Nej ib txhia nej kuj sau sau ntawv tuaj niam hlob Tsav nkawd thaum hais tias ib co mas lawv kuj paub, ib co kuj tsis tau paub, nej kuj sau ntawv hais tias, ib yam tias tus pais ua nees rau niam hlob Tsav lawm yog kuv tus niam laus los yog leej twg yom? Tsis yog kuv tus niam laus, tsis yog kuv tus niam hluas, nws yog kuv xwb os. Yam es ua niam ces muab teej kom laus laus thiaj li khwj no. Ces tus ntawd yog kuv xwb os, tsis yog kuv tus niam laus thiab tsis yog kuv tus niam hluas thiab yom. Ua dej tus ntag. Ua cas dej ho tus, dej tus tus koj yuav ntxuav ncaws cas. Txawv tiag dej tus. Ib leeg nyob mas laj laj nyob li os. Nplooj hais tias, Nplooj rau kuv tias ib ntus no kuv laus laus kuv tsis zoo nkauj. Tab sis kuv ntsia kuv tseem zoo qub ne. Zoo qub tab sis mas yus yuav txiv ces yus tsis khoom, yam tsis khoom los teej naj tas li ib yam li thaum yus tseem yog hluas nkauj na. Yus tsis teej kom zoo nkauj yus yeej tha tab sis mas yus tha tshuaj nploos nploos ntsej muag me ntsis ces yus twb tsis tha kom nws zoo nkauj. Kuv nrov. Leej twg hu? Yog hluas nraug hu. Ces kuj yog phauj Vas Xeeb hu los. Hu nws hu dab tsi? Poj no, dab tsi os? Ntshe phob nkawd pes sau yam ua kuv mam li hu, nej twb mus txog os. Nej twb nres ntawm chaw tsheb los? Ua los, es nej twb pes txog chaw tsheb los tsis tau? Ua dag a, nej mus ib hnub no tsis tau txog chaw tsheb na. Ntshe kev phem. Nej mus puas tau txog Loos Phab Npas? Nej puas tau txog Nab Ua Ib? Es nej puas tau txog Nab Ua Ib os? Ntawm ib tug dej loj loj es lawv tauv ib lub kheej fais fab ntawd mas. Nej dhau qhov thaum peb noj su thaum puas kev? Yog ko nej twb txog qhov ko twb dhau Nab Ua Ib mas. Tus dej ntawm thaum ntawd peb mus noj su ko ces yog Nab Ua Ib mas. Ces kuv mam li hu rau phob nkawd. Muab tua. Ces kuj yog phauj Xeeb pais pem peb yom. Kuj yog phauj Xeeb los mus pem peb zos lawm pem nce Noom Khiaum. Tej zaum neb cov wb ces neb kuj pom nplooj mus nce nce thiab yom. Yog lub nplooj wb pais nce nce tas li ntawd. Ces kuv hu rau phob nkawd, nkawd puas pais tos lawm. Hu puas laib phob nkawd. Kuv yuam kev rau kuv dab tsi yom. Kuv phob thiab kuv tus npawg zoo ib yam. Tos kuv hu yuam kev. Hu kuv phob puas laib. Li ntawd lawm tav su ces yuav pais me ntsis lawm ces peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm na. Yog tias thaum twg kuv pais koom tub Koob thiab Nkauj Seem nkawd no ces kuv mam li yees yees rau nej sawv daws tau saib thiab os. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, nej cov phooj cov ywg, cov nyob qhov twg los kuj xiab yom, nej kuj caum caum nplooj wb los tas li thiab. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus li os. Thov kom nej los koom wb ces tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, tsis txhob muaj mob muaj nkeeg na. Ces mam nyob zoo nej os, bye.